Ó, an bhfuil? Yeah, brón orm, fan second. Cá bhfuil tú? Tá mé in Albain. Ó, an bhfuil? Tá. Cá huair a tháinig tú ar ais? Ó, ó, cúpla seachtain ó shin. Ó, go breá. Fan second, tá tá fadhb leis an leis an camera seo. Josie, a chara, cad é mar atá tú? Well, Ní chím duine ar bith ach mé féin. Tá tá muid féin tá tú chomh galánta sin a Sheáin bhfuil táimid róchúthaileach nó tá náire orm a bheith you know, ag roinnt an scáileán leat sin an fhadhb sin an fhadhb. B'fhéidir. Right, fan second anois, fan second anois. Tá mé just bíonn níl fhios agam ó am go ham bíonn bíonn um, uh, yeah, tá mé ag fan second, fan second. Ah, tchím tú anois. Well, a chara. Ach cá bhfuil na daoine eile? Well, um, feicim go bhfuil Josie ansin ach um, go bhfuil sí ar a thost agus níl an camera ann fosta agus Damien, so uh, nílim cinnte, nílim cinnte. Um, an raibh tú i dteangmháil le Deirdre a Sheáin? Abair sin arís le do thoil? Ar chuala tú ó ó Dheirdre, Deirdre i nDún Éideann? Níor chuala mé. Oh right, cos beidh, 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 beidh an Ciorcal Comhrá i nDún Éideann ar, ar siúl oíche, oíche Dé, oíche Cheadaoine. Céadaoine. Céadaoin. Dé Luain, Dé Céadaoin. Dé Céadaoin, yeah. Um, Ah, ní, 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 um, ní, ní fhaca mé nasc um, go fóill. Um, oh, right, cuirfidh mé, cuirfidh mé é chugat uh, anois. Ní, ní, An, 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 an dtáinig, an dtáinig sé inniu, b'fhéidir? Uh, inniu, yeah. Ah, ah, sin, sin an fáth. Ní, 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 ní raibh mé ag amharc ar, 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 ar na, ar, ar na, um, Na ríomhairí. ar, ar na, uh, agus, nó ar an, ar an, uh, ríomh, ar an, um, An ríomhaire, computer? Yeah, ríomhaire. Josie a chara, an bhfuil tú anseo? Ó tá mé tá mé anseo ach níl níl an níl sé ag obair mar An camera? Tá sé deacair teacht isteach agus bhí orm é a dhéanamh cúpla uair agus i ndiaidh sin níl an camera ag obair ar chor ar bith. Níl mé cinnte cén fáth. Bhuel, táimid, an bhfaca tú an rud a chuir mé sa ríomhphost go bhfuilimid mar páirt den an togra Comhrá 22? Aha, chonaic mé sin. Yeah, so seo an rud sin ná, níl fhios agam an raibh seans agat amharc ar an nasc sin ach Tá an project, an togra seo ar siúl ó b'fhéidir 2 bhliain. Ah! Sin thú anois. Ah! Tá sé ag obair anois. Bhí teachtaireacht ann an host ag iarraidh an video a a fháil. Yeah, a thosú, yeah. A chur ar siúl or a thosú, rudaí mar sin. Yeah, no, an rud atá ann ná um, uh, so, yeah, uh, yeah, tá tú anseo anois, so. Bhí sé deacair inniu. Well, bhí sé giota beag difriúil, b'fhéidir. Difriúil, níl mé ábalta rud éigin difriúil a dhéanamh ar chor ar bith. Maith thú, maith thú. Sin, Is maith an bhean sin. Muintir Uladh cosúil libhse, you know, sin, bíonn, bíonn fadhbanna againn i gcónaí libh. Ag magadh atá mé, ag magadh, ag magadh. Sin é, go díreach. Josie, ní fhaca mé tú le tamall, cad é mar atá cúrsaí leatsa? Ó, ó, maith go leor, ach tá mo gharpháistí anseo i ndiaidh scoil Dé Luain agus go minic tá siad anseo go dtí a seacht a chlog nó níos déanaí ná sin agus inniu bhí siad amach an doras chun é seo a dhéanamh agus is maith sin. Maith thú, maith thú. Bíonn, an mbíonn tú, cén aois iad? Tá buachaill beag agus tá sé 17 bliana d'aois agus an cailín tá sí 5, 5. Ó, 5 agus 7. Aha, sin é. Go breá, breá. So bíonn an, an, Bíonn tú an-ghnoitheach leofa, bíonn siad ag rith. Ó, sin é, agus bhí muid ag imirt sa pháirc agus tá orm dinnéar a chur ar an tábla, rudaí mar sin. Tá siad, tá mé an-ghnóthach nuair atá siad anseo. Ó, fair play, fair play, maith thú. Déan, bhuel, You know, giota beag pizza beidh siad ceart go leor. Cad é an Gaeilge ar nuggets. Ronnie! Bhí mé ag cócaireacht, ag cócaireacht. Oh, fair play duit. Tá prátaí ceart go leor. Maith go leor. Then tógadh muid le prátaí agus nach bhfuil muidne Ceart go leor, a Sheáin. Tá muid, tá, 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 tá muid, tá muid. Agus, agus bainne. Agus bainne. Agus bainne, yeah, yeah. Bhí, bhí noia ar, bhí noia ar mo mháthair, níor, níor ól mé tae nó caife go dtí go raibh mé b'fhéidir 18 agus roimhe sin nuair a bhí mé i mo, i mo dhéagóir, bhí noia an domhain ar mo mháthair go mbeidh mé b'fhéidir 17 nó 16 ag dul go teach mo chairde agus go mbeidh a dtuismitheoirí ag cur ceist orm 'ó ar mhaith leat deoch tae nó caife' agus go mbeinn ag rá 'ó níor mhaith b'fhearr liom b'fhearr liom gloine gloine bainne'. É sin an bainne uilig sa teach is dócha. Ní raibh rud ar bith mícheart le sin, sílim, but. No, nó tae, nach raibh tae ann? No, well, no, bhí, bhí gach duine eile ag ól tae. Well, no, mo dheartháir fosta, níor ól muid, but ní, ní ólaim tae go dtí seo, a Sheáin, ní maith liom tae. Tá, sin an, sin an, An faoiseamh mór, sin an confession mór atá agamsa. Ní raibh mise ag ól caife caife go dtí go raibh mé ar an ollscoil. Agus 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 cheannaigh mac léinn eile an caife amháin fá mo choinne. Seo a chara! Ó ó! Agus agus ansin bhí orm caife a cheannaigh don fhear seo. Innealtóirí a bhí iontu. Ah, no, yeah. Well, sílim, sílim nuair a bhí mé óg, nílim cinnte an raibh, an raibh caife sa teach. Ní cuimhin liom duine ar bith sa, sa teaghlach ag ól. Yeah, bhí sé mar sin liomsa freisin. Ní raibh caife sa teach. Ní raibh, just ní raibh sé ann. Gabh mo leithscéal. Na smaointe atá ag dul fríd m'intinn anois ná cosúil le fear atá 100 bliain d'aois a bhí beo b'fhéidir you know i rith an Ghorta Mhóir agus tá mé ag smaoineamh faoi na rudaí nach raibh againn nuair a bhí because nuair a bhí mise óg ní raibh ní raibh fhios agam go raibh pasta eile ach amháin spaghetti. Sin an Sin an Sin é. Ach ach tá muid beo go fóill. Tá muid beo go fóill, yeah, yeah. Sin é. Jesus a chairde, gabh mo leithscéal faoi seo, but Jesus nach raibh an scéal uafásach ó Chraoslaigh. Ó, millteanach ar fad, ní chreidim é go fóill. No, tá sé deacair a just deacair a a thuiscint, deacair a ghlacadh. Tá. Bhuel, is innealtóir mise agus sílim nach nach raibh gach rud déanta go ceart. Bhuel, is dócha, níl, níl, níl. Ach níl mé cinnte, níl mé cinnte ach sin atá i mo m'intinn. Bhuel, is dócha, níl fhios acu go fóill ach No. Níl. Tá orm bheith ag fanacht. Yeah, yeah, yeah. Ach tharla sé díreach ag an am mícheart nuair a bhí páistí, díreach i ndiaidh, ceathrú i ndiaidh a 3 nuair a bhí páistí ag teacht ón scoil. De réir mar a thuigim, like, bean amháin agus agus a mac a fuair bás, tá siad ag rá, like, bhí seisean i ndiaidh tuirling ón, a thuirling ón bus scoile. So, bhí sise ann, bhuail sé léi, bhuail sé leis, bhuail sí leis ag an stad bus agus then díreach isteach agus ah just bhí na scéalta just chomh brónach, an cailín, an cailín eile, bhí sí chun dul go cóisir breithlá ach d'athraigh sí a intinn agus bhí sí, chuaigh sí go dtí an Chraoslach chun bualadh le cara eile. Oh. Just, just tá, tá sé just. Ah, tá sé millteanach. Millteanach. Agus b'fhéidir go raibh an siopa an-ghnóthach ag an am sin den lá. Mm. Bhuel, sílim sin sórt príomhshiopa nó b'fhéidir an sórt siopa amháin sa, sa, sa sráidbhaile. So mar sin, sin an áit, sin, like, bhí an oifig an phoist ansin fosta so agus, you know, stáisiún ola, so mar sin, bhí sin sórt i gcroí-lár an, an phobail ansin. Mm-hmm. Is, is dócha bhí tusa ag dul fríd an, an Chraoslach ó am go ham, a Sheáin, an raibh? Cé tá tú rá? No, no, go raibh tusa ar an bhealach sin. Tamall tamall fada ó shin. Yeah, yeah. No, chuaigh mé fríd cúpla uair. Tá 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 sórt clú agus cáil ar an an bhfaca sibh an teach phobail ansin, an teach pobail ansin. Tá sé sórt foirgneamh suimiúil, tá sé sórt bán agus Is dócha ceann measartha nua-aimseartha, you know, modern, tá sé. An séipéal ansin. An séipéal ansin, yeah. Yeah. Tá sé, yeah, so tá. Bhí bhí mé ann nuair a bhí muid óg. Is maith liom an, yeah, chuaigh mé ann le mo mháthair agus m'athair Agus bhí mé trí Chraoslach go minic nuair a bhí mé. Ó, an raibh, an raibh? Sílimse nach raibh mise riamh ann. Tá sé ar an príomhbhóthar idir, ar an chósta, b'fhéidir ag teacht ó, dá mbeifeá ag dul ó Leitir Ceanainn go háit ar bith ar chósta you know tuaisceart Dhún na nGall, an 56, N56, sílim. An bhfuil? Ag dul fríd Dún Fanaí. Dún Fanaí agus Rann na Feirste. Yeah, ag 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 an deireadh, yeah. An mbíonn sé ar an bhóthar ó Leitir Ceanainn go Rann na Feirste? Go Dún Fanaí. Well, go Dún Fanaí, is dócha an Fhál Carrach agus Gort a' Choirce agus ansin an bóthar céanna ag dul timpeall an. Oh. Cnoc Fola ansin agus then síos go dtí síos go dtí Dobhar, yeah. B'fhéidir go raibh mé ann ach ní cuimhin liom é. No, dá mbeifeá sna sna Dúnaibh tá sé you know díreach in aice na Dúnaibh. Downings ansin dá mbeifeá sa cheantar sa cheantar sin. Sin an sin an leath-inis um, an leath-inis uh, díreach in aice le Fanad. So anois tá an droichead Harry Blaney ag dul idir Fanad agus na Dúnaibh. An bhfuil an ceart agam? An thart fan ceantar sin, yeah, yeah. Bhí mé bhí mé ag dul fríd, like, tá sé gar do Carrigart agus áiteanna mar sin, you know, tá sé sin sa ceantar sin. Ó thuaidh. Bhí mé sa cheantar sin ach níl a fhios agam go raibh mé. Sílim go bhfuil an ceart agam ag rá sin. Go bhfuil an fríd an baile sin. Tá an bóthar ó Leitir Ceanainn go dtí Dunfanaghy, téann tú tríd an sráidbhaile Creeslough. Oh. Mhm. Oh well, oh well. Ach is áit beag é, b'fhéidir ní raibh tú ag stopadh ann agus ní cuimhin leatsa é. B'fhéidir, b'fhéidir. Agus bheadh mise ar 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 bus ag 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 déanamh ó ó Doire, ó Doire go Rann na Feirste. Ó, ag dul, so bhí tusa ag, sin an áit ina raibh tusa ag freastal ar an Ghaeltacht, a Sheáin, an raibh? Bhí, bhí, bhí. Ah, go breá, yeah. An raibh tusa ag freastal ar an Ghaeltacht i Rann na Feirste fosta, Josie? Aha, bhí mé ann go minic nuair a bhí mé óg. Coláiste, Coláiste Bhríd? Bríde. Yeah, right. Coláiste Bhríde. Bhí mise ar Coláiste Phádraig mar mar ba ghasúr mé. Ó, níl fhios agam sin, an raibh... No, shíl mé go raibh sé. Na cailíní agus na buachaillí scartha? Bhí, bhí. Ó, ní raibh muid, ní raibh cead againn bheith ag caint leis na cailíní. Ó, ní fíor, ní fíor sin ar chor ar bith ach, ach ní raibh muid ar an choláiste céanna. Bhí Coláiste Phádraig agus tá an tá an coláiste sin tá go dtí broken down, smashed, broken, briste. Tréigthe, tréigthe nó briste, yeah. Bhí sé in aice le Teach an Mháistir. An bhfuil fhios agat cá raibh Teach an yeah, Teach an Mháistir. Oh well, sin bhí Teach an Mháistir ar an agus agus cúpla tí eile ar an bóthar ó Coláiste Bríd go go hAnagaire. Ah. Is cuimhin liom an bóthar sin go dtí Anagaire. Aye, ach níl sé, ní teach an mháistir é anois. An t-am deireanach a bhí mé ann, bhí muintir as an Ghearmáin ann. agus ag déanamh obair ag. Ar an teach? Oh no, no, ag obair sa teach, ins an teach. Ag cuireadh biotaí, giota beag, Oh God. Um, um, teicneolaíocht. Um, um, electronic. Oh, rudaí leictreonach, yeah. Yeah, um, um, fríd an domhan. Oh. Rud a, rud a bhaineann leis an Ghaeilge nó? Um, bhí, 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 bhí na cailíní a bhí, a bhí ag, ag obair ansin, bhí, bhí Gaeilge acu ach um, um, agus bhí, bhí, agus bhí mé ag labhairt le, le, leo. Um, Ach sílimse nach raibh sé ag úsáid Gaeilge san obair. Bhí sé trí Bhéarla agus bíonn na na ordaí ag teacht isteach agus ansin ag dul amach go Leitir Ceanainn gach tráthnóna go oifig an phoist. Ó, sórt monarcha a bhí ann, factory a bhí ann? Níor, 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 what was the word for factory? Monarcha? Monarcha, monarcha. Níor monarcha a bhí ann. No, bhí siad, bhí na rudaí seo ag teacht i veain agus rudaí mar sin go dtí an teach seo agus ansin ag dul amach arís fríd an post. What do you call it? Call it Bhí siad ag scaipeadh rudaí, scaipitheoir b'fhéidir, distributor de sórt. De sórt. Yeah, yes. Yeah, well, yes. Um, mm, sin a bhí ag dul an. So sin sin an seanteach an mháistir. Sin sin i dteach an mháistir ach um, uh, agus um, Bhí muintir na háite ag rá teach an mháistir ach nach raibh máistir ar bith ann. Yeah, but sin an t-ainm sin air. Bhí an t-ainm ar an teach sin ag an am sin. Nach bhfuil an nós sin ann, like bíonn like Bíonn, you know, tá, b'fhéidir, teach Phadaí Mhóir nó rud éigin ar. Ó, teach Phadaí Mhóir. You know, teach amháin agus, you know, 100 bliain ó shin a bhí Paddy Mhór, Paddy Mór ina, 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 ina chónaí ann, so. Aye, aye. Bhí mise an, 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 an dara am, bhí, bhí mé, bhí mé ag stopadh i dteach Paddy Bhreathnaigh Mhóir. Paddy Bhreathnaigh Mhóir Ó Dónaill. Ó, go breá, go breá. An raibh, Josie, ar bhuail tusa nó a Sheáin, is, well, Seán, táim cinnte go bhfuil aithne agat ar Margaret, Margaret Ó, Maighread Ó Gallchóir. Ó, tá, tá. Cos tá, as, as Rann na Feirste, ba as Rann na Feirste a fear céile Pádraig. Pádraig Ó Gallchóir agus you know tá teach aici ansin go fóill agus bíonn sí ag dul ann you know uair nó dhó sa bhliain. Um, so an raibh tú ag, ag rá léi go raibh tú Bhí bhí an t-am deireanach a bhí mé ar an chomhrá seo bhí mé ag caint léi agus bhí sé an-suimiúil. Cos you know bheadh aithne aici ar gach duine sa sa cheantar is dócha anois. Bhí, bhí. Bhí, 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 bhí aithne maith aici ar, ar, um, oh God, mo leithscéal, gabh mo leithscéal, ar, um, oh, Mickey, Mickey Sheáin Néill Ó Baoill. Oh right, an an scéalaí. An scéalaí, an scéalaí. Oh well, well tá tá. Bhí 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 mise bhí mise ag stopadh i dteach i dteach. What did I say? Mickey, Mickey Seán Néill. Mickey Sheáin Néill. Jack Néill. An bhfuil fhios agat, tá mé ag á lorg anois, an bhfuil fhios agat a chara gur tháinig, tá Margaret an-chairdiúil le Bríd Anna Ní Bhaoill, scéalaí as Rann na Feirste, sílim is ó neacht nó garneacht de chuid Micí Sheáin í. So chuir sí CD amach le scéalta Micí Sheáin. One second, tá sé agam. Ach má bhí aithne agat air, sílim go mbeadh suim agat Ó, tá mé an-suimiúil. Bheadh suim agam ach níor chuala mé faoi roimhe seo. Ah, níor chuala mise freisin. Nó níor chuala mise fosta. So an ceann, one second. Uh, Níl mé ábalta an teideal a, ó. Aye, tchím an teach! Sin an teach! So Seanchas Sheáin Néill, aithrise ag Bríd Anna Ní Bhaoill. So Bríd Anna ag ag insint na scéalta. Na scéalta. Bríd, sin. Bríd Anna. Iníon Micí Sheáin Néill. Ó. Ó, sílim. Bhuel, bhuel, bhí, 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 bhí iníon ag, ag Micí Sheáin Néill agus, agus Bríd an t-ainm a bhí uirthi. Uirthi nó uirthi? Uirthi. Uirthi, uirthi. No, so, sean-uncail, sílim. So yeah, so is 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 í Bríd Anna a garneacht, so a grand niece de chuid Oh, okay. Micí Sheáin. Ah, bean eile ansin. Yeah. Um, so yeah, so so ceann an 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 so so sin an teach ina raibh tusa? Tá bhfuil cá bhfuil sé le fáil? Eh, sílim, bhuel, like, tá mé, like, tá an siopa Gaeilge ag Oideas Gael in, in Gleann Cholm Cille, tá an siopa leabhar ag Conradh na Gaeilge in Áth Cliath Agus an siopa sin, an raibh tú riamh ag an Chultúrlann i mBéal Feirste ar Bóthar na bhFál? Ó, bhí, bhí, bhí. Yeah, so tá, tá, Mbeidh sé le fáil ansin. Yeah, so. Tá a lán rudaí mar, mar sin ann sa siopa. Deir go mbeadh. Agus An Ceathrú Póilín, Póilíní nó rud éigin sin an t-ainm atá ar an áit sin? An siopa sin, an Ceathrú Póilíní nó? What is it? Níl mé ábalta. An Ceathrú atá náire orm anois. An Ceathrú Polaí, a Póilí. Sin an The Fourth Policeman. An Ceathrú Póilí. So. An Ceathrú Póilíní? Bhuel, ní, ní, cá bhfuil sé anois? Sílimse nach raibh póilíní de ghnáth Ar Bhóthar na bhFál? Bhuel, cad é an rud sin, ní, Nach bhfuil, nach bhfuil leabhar cáiliúil in, i mBéarla, The Third Policeman nó rud éigin? Nach bhfuil, nach bhfuil, eh, no, rud éigin mar sin, tá, eh, sílim, tá, eh, yeah, tá, tá, the, the Third Policeman, no, The Third Man, so the. The. Ó, is cuimhin liom rud éigin faoi The Third Man. The Third Man, yeah. That is a spy novel or something, possibly. Oh, no, fan second. Third Man, ba i Vienna é. The Third Policeman, is leabhar é, úrscéal é de chuid Flann O'Brien. Oh. Ah. Oh. Cad é an t-ainm atá ar an leabhar sin a bhí agat? Oh, no, CD atá ann. CD. An CD, CD. Well, so, cuirfidh mé isteach sa chat é, Seanchas Sheáin Néill. So, Seanchas Sheáin Néill. Seanchas Seán Néill. Yeah, Sheáin Néill, yeah. Agus. If you search that online, can you get any of it? Ní seanchas Micí Sheáin Néill. Well, no, sin just an teideal atá air ach is cinnte gur Micí Sheáin Néill atá i gceist. Ah, ok. Go maith agat. Yeah, sin just an um, uh, like, is dócha, yeah, cos is ní amháin b'fhéidir Micí but clann Sheáin Néill mar a mar atá uh, uh, scríofa anseo, cos is dócha gur um, bhfuair sé na scéalta ó is dócha a chlann a theaghlach you know, thar na blianta. Agus agus am amháin tháinig Micí Sheáin Néill go go mo go mo scoil, go mo choláiste. Ah, yeah. Mo choláiste um, oh. Samhradh. Scoil, no, um, scoil gramadach. Ó, an, ó. Thug sé, thug sé cuairt, um, do, do, Go Cois an Dála? Well, well, níl sé i gCois an Dála, tá, tá sé um, idir, idir Cois an Dála agus Ceatharlach. St MacNissi's? Yes. Yeah, cérbh as tusa? An cósta sin? As Gleann Airm mé. Ó, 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 tusa an bhean as Gleann Airm. Shíl mise go raibh sibh ag caint faoi seo roimhe sin. Aha. Tá dementia orainn. Well, tá Clady, no, what? So cén t-ainm atá ar an scoil sin? Different, you're wearing different clothes, I think, and um. Garrán Toir agus St MacNissi's agus anois tá sé rud éigin difriúil. Aye, rud éigin difriúil. St Killian's anois. St Killian's. Ach bhí sé Garrán Toir blianta ó shin. Aye, aye. Ar dtús bhí sé Garrán Toir agus ba ba óstán é. Agus agus i ndiaidh sin ba scoil gramadach é agus an t-ainm ceart a bhí air Coláiste Mac Neasa. Ach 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 ní ní raibh duine ar bith ag a rá Coláiste Mac Neasa bhí bhí siad ag rá Garrán Toir. Cad é an t-ainm sin Garrán Toir? Yeah, Garrán Toir, yeah. Um, Scoil an, Scoil an Gharráin. Um, Garran, Garran Point, sin é an áit cósta. Ah, right. An bhfuil sé? Yeah. Túr ar an scoil. Ah, right. So tá sé díreach ar an ar an bhóthar sin ar an chósta ó Latharna. Ach tá an scoil in airde ar éadán ansin. Sílim, sílim, yeah, tá fhios agam cá bhfuil sé, cos bhí mé suas an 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 bhóthar sin cúpla cúpla uair ar an rothar. Aye, nuair a bhíonn tú ag dul ó Cois an Dála go go Ceatharlach nó Gleann Airm. Ní bheadh tú ag dul thart, bhuel ní bheadh tú ag dul fríd Coláiste MacNeasa nó Garn Tor mar tá siad trí nó cúpla cúpla céad méadar in airde, yeah. Níos airde agus ar bóthar beag a bhí níos airde. Agus tháinig Micí Sheáin go dtí an scoil? Tháinig Micí Sheáin go dtí an scoil. Bhí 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 an sagart Mac Parthaláin, Father Bartley in English, ag teagasc ansin agus ba chara an-mhaith le Micí Sheáin Néill é agus agus thug sé Micí Sheáin Néill go dtí an coláiste an an tráthnóna sin nuair a bhí mise ar an scoil. Agus agus bhí mise roimhe sin bhí mise ag stopadh le Micí Sheáin Néill agus agus mar agus mar bhí aithne ar ag Micí Sheáin Néill orm. Ah, go breá. Agus an raibh sé ag insint scéalta daoibh an lá sin? An tráthnóna sin, yeah, dúirt sé scéal linn. Ah, d'inis, ah, tá sin go breá, wow, tá sin, sin iontach. Sin iontach, iontach. Yeah, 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 so, so, um, yeah, so, um, is, is, like, is scéalaí den chéad scoth í Bríd Anna fosta. Ach chuala mé, um, chuala mé é, é ag, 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 um, ag inse scéal, uh, nuair a bhí mé ag stopadh leis. Agus, oh, oh, wow, yeah. No, no, agus, agus freisin, uh, nuair a bhí, nuair a bhí mé ag stopadh le, le, le Paddy Bhreindí Mhóir Ó Dónaill, chuaigh muid ó, chuaigh muid go dteach Micí Sheáin Néill. Cinnte, yeah, yeah. An raibh, níl fhios agam an bhfuil an t-am ceart agam, but an raibh Seán Bán Mac Grianna thart ag an am sin? Bhí. Bhí agus bhí mise ag caint leis. Sin é, Mac. Fear an-deas freisin. Bhí na daoine uilig i Rann na Feirste an-deas ar fad. An-deas. Bhuel, nach bhfuil na céadta nó na mílte páistí ag freastal ar Choláiste Bhríde go, you know, go dtí an lá atá inniu ann? Tá sé, tá sé fós iontach, tá an-tóir ar an áit agus sílim, de réir mar a thuigim, nasc speisialta idir, bhuel, muintir an Tuaiscirt agus an coláiste sin, nach bhfuil sin? Sin ceart, sílim. Sílim go bhfuil an ceart agat. Ach bíonn, Bíonn muintir an Tuaiscirt ag dul go coláiste eile fosta agus ó anois ó anois sílim gurb é na Na daoine cliste a bhí ag dul go Rann na Feirste. Cosúil leatsa agus le tú féin agus Josie, all right. Mar mise, mar mise. Gurb é an áit is fearr agus is Oh no. agus is airde. Is Gaelaí a bhí, bhuel, no, tá, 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 em, tá mé breá cleachtaithe le, le, ag bualadh le daoine in, in nGlasgow agus ag, agus i nDún na nGall ag caint faoi cé chomh maith agus a, agus atá agus a bhí an Ghaeilge in Rann na Feirste, yeah. Bhí, em, bhí muid ag taispeáint, em, scannán, scannán faisnéise faoi Sheán Bán in, em, in nGlasgow uair amháin. agus. Ag tús an chláir bhí siad ag rá, bhí an tráchtaire, an narrator ag rá, deirtear gurb é an Ghaeilge is fearr in Éirinn i nDún na nGall agus an Ghaeilge is fearr i nDún na nGall in iarthuaisceart Dún na nGall agus an Ghaeilge is fearr in iarthuaisceart Dún na nGall i Rann na Feirste agus an Ghaeilge is fearr i Rann na Feirste i dteach Sheáin Bán, nó teach Mac Grianna, so bhí bhí siad ábalta díreach ag dul go dtí an an teach seo, ah, bhuel, agus is dócha tháinig Seosamh agus uh, Séamus na scríbhneoirí cáiliúla as an teach céanna agus Seán Bán, so is dócha go bhfuil an ceart acu. But, um, Ó, bhí scaifte mór i dteach Mhicí Sheáin Néill nuair a bhí seisean ag inse scéil. Bhí an teach lán, lán. Agus níos mó ná lán. Yeah, no, dubh dóite le daoine. Tá sin, tá sin fíor. Agus is dócha, Is just is dócha sin rud tá áiféal orm ní yeah, níor fhreastail mé ar ar chúrsa uh, samhraidh sa Ghaeltacht nuair a bhí mé ar an scoil. So, oh. Yeah, déanfaidh mé anois téim anois uh, Gleann Cholm Cille. An, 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 um, Josie, an, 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 an raibh tusa ar ar uh, is dócha go raibh muid ag caint faoi seo roimhe seo, an raibh tusa riamh ar chúrsa sa Ghaeltacht nó fiú i mBéal Feirste le cúrsa do dhaoine fásta. Aha, at Scoil Samhraidh McCracken. Ah, go breá, yeah, bhí muid ag caint faoi. Yeah, áit an-deas. Ach ní raibh mé ag an cúrsa i Gleann Cholm Cille go fóill. Ba mhaith liom dul ann. Oh yeah, mholfainn. Na cúrsaí do daoine fásta. Yeah, in Oideas Gael, ah, mholfainn go hard iad, ah, just bíonn an craic go hiontach. Um, ach, ach deirim agus deirim arís, ní fíor-Ghaeltacht é. Yeah, no, tá sé, it's, ah, no, is, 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 Ach well, is, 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 fíor, is fíor-Ghaeltacht Rann na Feirste. Á, sin fíor. Ah, no, yeah, níl aon dabht faoi, níl aon dabht faoi. Ach, um, Ach bhí mé bhí mé ag caint faoi seo so bhí tá níos mó Gaeilge le cloisteáil sna siopaí agus a leithéid agus an an teach tábhairne, na tithe tábhairne anois déarfainn anois nó ón am a thosaigh mé ag dul go Gleann. An é sin Mairéad ag teacht isteach? Aye. Ó, creidim tú, creidim tú. Bhuel, chuir, chuir, you know, chuir Oideas Gael am agus neart oibre isteach chun an Ghaeilge a neartú sa, sa, san áit. One second, just déarfainn. Um... Yeah, Conradh na Gaeilge anseo. Um, cé hé sin? Oh, no, sin, so sin, um, uh, sin na daoine in, in Éirinn. So sin, is iadsan uh, uh, a d'eagraigh, atá ag eagrú um, Comhrá 22. So an, an bhfuil fhios agat, an bhfuil atá ann, tá Tá sé ar siúl fada an lá inniu, amárach agus agus Dé Dé Céadaoine. Just so uair amháin againn, uair amháin ag grúpa eile, b'fhéidir i bPáras. Mairéad a chara, tusa ansin? Tá. Bhuel, cad é mar atá tú? Creid é nó ná creid, caithfimid an An uair go leith anois ag caint faoi Rann na Feirste. Ó, bhuel, creidim, creidim sin mar chuala mé cuid dó. Ó, go breá. Aye, agus bhí, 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 bhí muid ag, ag, bhí muid ag rá chomh, chomh, chomh maith agus bhí sé. Ó, tuigim sin agus aontaím libh. Margaret a chara, an bhfuil, an bhfuil leabhar le fáil nó just an CD seo? Ó, níl mé cinnte, bhuel tá an CD agam cinnte, but níl fhios agam an bhfuil leabhar ann. No, no, tá mé ag déanamh níl An CD? leabhar ar bith ann, mar just chuir Bríd Anna sin garneach Micí Sheáin Néill, chuir sise le chéile é. But, so, phioc sí cúpla scéaltaí amach as leabhair eile i mo, bhuel, tá mé ag déanamh. Tá, tá, tá cuid de na scéaltaí atá le fáil, atá sí tá taifeadta you know, ar an dlúthdhiosca seo, tá siad le fáil ar an idirlíon fosta. Ó bhfuil? Mhm. Níl, níl just an, just an, an, an text, sílim. Ná, tchím. Ó, sin maith, pod, aye, sin, sin go hiontach. An, an, ar an, ar an suíomh seo, an raibh tú ri-, is dócha go raibh tú ar an suíomh seo, Margaret? No, ní raibh. Ah, ní, ní, ah, ní chonaic mé riamh. Mholfainn go hard é tá scéalta ann agus just, yes, sin an rud is mó atá a bhí mise ag á léamh. Just, just rudaí éagsúla ann, just and this, well, yeah, just seanchas Rann na Feirste atá ann, so neart, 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 neart scéalta, yeah, so um, agus sílim gur yeah, so bhí, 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 bhí Seán ina, ag, ag stopadh le Micí Sheáin nuair a bhí sé óg. Now, bhí an t-ádh aige. Tá sin an rud, yeah. Abair sin arís le do thoil. Cad é a dúirt tú a Mhairéad? Bhí an t-ádh agat. An t-ádh? Ah, ní thuigim an focal sin. You were lucky. Oh, oh. You know, ádh mór. Arís le do thoil? Tá fhios agat, ádh mór, good luck. Ó, ó bhí, bhí, ó. So bhí an t-ádh agat. Tá, tá, tá fhios agam, tá fhios agam. Um, uh, um, I, I, I don't know what the words are in English, but pr privileged. Um, oh, aye. Mm -hmm. Um, mm. Agus seo mar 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 an múinteoir s'agamsa an tAthair Mac Bálann, Father Bartley, rinne seisean sin. All right, okay. Agus bhí bhí. Bhí Seán ag rá gur thug Micí Sheáin cuairt ar an scoil s'acusan ann in Contae Aontroma. Sea, sea, yeah, thug sé, thug sé cuairt ar, ar Choláiste Mac Neasa agus, agus bhí, bhí, tráthnóna amháin, b'fhéidir i ndiaidh sin agus, nó b'fhéidir roimhe sin freisin, ach ag an am seo bhí, bhí, bhí mise ar an, ar an, ar an choláiste. Agus tháinig, tháinig, tháinig sé ansin agus dúirt sé scéal linn. Sin go breá. Bhuel, cad é mar a bhí, an raibh tusa i Rann na Feirste, bhí Margaret i rith an tsamhraidh? An tsamhradh seo? Oh, hang on, tá Margaret ar, ar a thost. Níl so níl anois. Á sin sin thú anois yeah. Níl Marion yeah níl a fhios agam faoi sin Margaret ní mise atá i gceannas an Bhuel, níl a fhios agam an, ní thig liom do chuid. Sin mé. Ó, sin thú anois. Sin mé. Sin thú, yeah. An raibh deacracht agat theacht isteach an tráthnóna seo a Mhairéad? Bhuel ní raibh but bhfuil fhios agat, chuir Evan an nasc chugam but shíl mé just ní raibh mé cinnte an raibh sé ag iarraidh mé a bheith ann. No tá fáilte romhat, tá fhios agat. Agus ansin tháinig mé rud inteacht go dtí faoi comhrá agus an rud a bhí ag dul le Conradh na Gaeilge Baile Átha Cliath so I went ah well sure rachaidh mé isteach go bhfeicfidh mé an mbeidh fáilte romham. Ó, sílim go mbeidh fáilte romhat achan, achan am. Gach am. An t-aon fhadhb atá agam le Maighread ar na mallaibh ná gur chuala mé í ag caint faoi pióg úll a rinne sí, but sure ní raibh, ní raibh a dhath den pióg úll isteach ag na ranganna in Daisy Street oíche An dtuigeann sibh, bíonn, is, is báicéir den chéad scoth í Margaret, sé sin an rud agus. Oh. So, no, bhí, eh, cé, ar, ar thug duine sa rang na, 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 na húlla duit? Thug, eh, Moya Hassan. Agus bhí, tá, níl fhios agam cá mhéad crann úlla atá aici sa, sa bhaile, but thug sí cúpla mála úlla domhsa an tseachtain roimhe sin fosta ag na sets. Oh, well, so. Cúpla seachtain ag na sets agus ansin seachtain amháin ag an, ag an rang. But, but crann de úlla, úlla cócaire? Cooking Úlla cócaire, sé. Just gabh mo leithscéal. Marion a chara, níl, ní, ní, níl, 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 ní féidir liom thú a, a bhaint ó do thost to unmute you, so, but bain triail as tú féin, b'fhéidir? So, níl brón orm faoi sin. Gabh mo leithscéal. Yeah. Hi a chairde, tá mé ar cúl anseo. An rud atá ann ná is webinar é seo so tá mé ag cur cuireadh chuig Marion le bheith mar panelist agus má ghlacann tú leis Marion beidh tú in ann a bheith ag labhairt agus beidh muid in ann thú a fheiceáil. Oh no bother, yeah, sílim gur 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 imigh sí. No sin ceart go leor, go raibh maith agat, go raibh maith. Yeah. Ah right, yeah, yeah, yeah. Sin, sin í ar ais anois b'fhéidir, yeah. Sin ceart go leor. Bhuel, caithfimid, caithfimid críochnú ag a hocht ar scor ar bith mar beidh siad ag dul ar aghaidh go grúpa eile, sílim. Um, so thosaigh, thosaigh an rud seo, thosaigh an rud seo comhrá ar ais thart fá 10 mbliana ó shin agus mhair an comhrá um, ar feadh seachtain go hiomlán ag dul ó grúpa amháin go grúpa eile. Um, you know, i rith an lá b'fhéidir Gaelcholáiste nó bun Gaelscoileanna in Éirinn, um, grúpaí in, i bPáras, in Meiriceá, i Sydney, i ngach áit, Japan agus gach áit agus then fríd, fríd na hoícheanna na, na grúpaí, na cumainn ag, ag na hollscoileanna, bhí siad, bhí cóisir acu is dócha fríd na hoíche, sin an, sin an sórt córas a bhí, a bhí acu so. So sin an, so tá, um, sílim gur world record a bhí ann anyway. Mm -hmm. An, an, an comhrá is faide riamh nó rud éigin mar sin. Oh! So sin agus sin sin roimh roimh Zoom fiú roimh mm-hmm. roimh uh, roimh Zoom so yeah. Oh. Margaret a chara bhí muid ag caint níos luaithe faoin an tubaiste uafásach sin. Oh, bhí sé just go hiontach. Oh. Oh, bhí. Millteanach. Oh, millteanach. Millteanach. Chuir duine ceist orm, Margaret, an raibh fhios agam faoi Aifreann, an mbeidh Aifreann ráite i nDún na nGall, you know, fa choinne, you know, faoin rud nó fa choinne na ndaoine ansin, an. Bhí an chéad tórramh ann amárach. Ar a haon déag a chlog tá mé ag déanamh in Creeslough agus ansin sin a haon déag agus ansin an darna ceann in Creeslough arís ar dó a chlog i ndiaidh lóin. Yeah, yeah. Agus sin maidin Dé Céadaoine an fear as Astráil but tá seisean le cur in. Gaoth Dobhair so beidh an Aifreann in Gaoth Dobhair mar phós sé bean as bunadh na háite in Gaoth Dobhair. So, oh Dhia sábháil. Bhí mé, bhí mé ag smaoineamh b'fhéidir go gcuirfimid, cuirfimid ceist b'fhéidir ar an, an tAthair Mac Giolla Bhríde b'fhéidir, um, cos b'fhéidir rud a dhéanamh i nGlasgow nó. Ó aye, aye. Tá fhios agat tá an méid daoine atá anseo nó fiú. Bhuel, fuair mise nasc inniu le mo comhbhrón a chur chucu, but nasc ó, tá fhios agat an Contae Comhairle, tá Doire agus Trá Bháin, tá siad sa dream amháin, so chuir mo dheirfiúr an nasc chugam inniu. So b'fhéidir beidh daoine ábalta sin a dhéanamh dá mbeadh, bhí mé ag cuartú ceann in Creeslough but ní raibh mé ábalta ceann a aimsiú. So b'fhéidir, is dóiche go bhfuil siad ann but, but eh, oh Dhia sábháil. Bhuel tá aithne agam ar bean a bhí sa siopa 10 bomaite roimhe. Oh Dhia. Agus bhí sí suí fá choinne a pinsean ar ar an Aoine. Bhuel sin an rud, yeah, bhí daoine ag rá sin ar an Aoine iontach gnoitheach ag an áit, yeah. Agus tráthnóna sin chuaigh, fuair an níon scairt ón fear atá i mbun an tsiopa le rá an dtáinig do mháthair sa bhaile slán sábháilte. Cos bhí siad ag, ag an pointe sin bhí siad ag iarraidh fáil amach cé a bhí still caillte. Yeah, yeah. Bhí aithne ag fear an siopa uirthi so sin an tslí go raibh sí ábalta agus buíochas do Dhia go raibh sí sa bhaile agus í slán sábháilte. Yeah, dochreidte. Agus thug, thug mise scairt ar Govanhill Neighbourhood Centre inniu mar bhí bean ag obair ann ar feadh Yeah. blianta, blianta fada. Rita, Rita, yeah. Rita. But, agus tá sise slán sábháilte. Fuair mé scairt ar ais ó Jackie le rá. But tá mé ag déanamh bhí sé ar ag siúl ar an tsráid in Creeslough. Tá pictiúr ann but ní fhaca mise é. Rita. Seo bean a bhí ag obair san ionad áitiúil comharsanach i nGlasgow ina mbíonn ár ranganna Gaeilge agus bhí sí ann le tamall fhada agus then chuaigh sí ar ais go, as Dún na nGall í agus chuaigh sí féin agus a fear ar ais go Creeslough. Creeslough. As Creeslough í, Margaret, nach bhfuil? Aye, but agus tá sí ina cónaí, níl sí i bhfad ón petrol station. So sin an tslí go bhfuil mise ag smaointiú ó mo Dhia. Yeah, yeah, no, tháinig, tháinig sí i m'intinn. No, tá sí slán sábháilte, buíochas do Dhia. Yeah, b'fhéidir, beidh seans againn labhairt faoi. Sílim ba chóir go bhfuil rud éigin déanta i nGlasgow. Uh, Aye, betcha. Mm -hmm. Yeah, nó déarfainn. Yeah, cos is dócha tá daoine, uh, seo an t-am, tá daoine ag iarraidh teacht le chéile. Oh, tá. Mm -hmm. Yeah. Agus táim cinnte go bhfuil daoine fíor, fíor uaigneach mar gheall nach bhfuil sí ar ais sa bhaile ag am mar seo. Fuair mé, fuair mé scéal inniu faoi, bhí gasúr ag obair sa siopa agus bhí sé ag obair like i rith an seachtain but ghlac sé lá saor Dé hAoine agus chuaigh sé amach go Leitir Ceanainn eisean agus a chara but bhí a granny in Glasgow and fuair sise an scéal faoin phléasc agus bhí sise ar a fón agus ní raibh sí ábalta iad a fháil but anyway sa deireadh bhí so sin na cineál scéaltaí atá ag dul na laetha seo. Sin é, yeah. Yeah. Á, millteanach é. Á, millteanach. Millteanach. Is ceantar bog é. Aye. An bhfuil, níl 's agam cad é an focal Gaeilge ar graveyard ann? I Creeslough? I gCraoslach. Aye, tá mé ag déanamh go mbeidh, aye. Reilig. Reilig, reilig, sin an focal. Dearmad. Mar déanaim go de ghnáth. Ó, tá 'fhios agam. Seán, bhí mé ag éisteacht leat, bhí tú, tá do chuid Gaeilge iontach maith agus tusa fosta, Josie. Bhí mé ag éist, bhí mise ann ag éisteacht libhse, but ní raibh sibhse ábalta mé a fheiceáil. So, no, tá sibh ag déanamh iontach, iontach maith, caithfidh mé a rá. Ó! Ah, tá tú an-deas, a Mháire. No, no, níl mé ag insint bréag ar bith. Ba mhaith liom Gaeilge an-mhaith bheith agam ach sílimse nach mbíonn. Á, bíonn. Ó no, tá tú ag dul ar aghaidh maith, ceart, iontach maith é mo bharúil. Josie, a chara, an mbíonn, an mbíonn tusa ag freastal ar rangannaí na laethanta seo? Táimid ar ais ag ranganna i Manchain. Tá go breá. Ar siúl anois oíche, oíche Mháirt. In, in St. St. Kentigern's? St. Kent's, St. Kent's ansin. Mhm. So, cé atá, cé a bhíonn ag múineadh ansin na laethanta seo? Tá a lán daoine ag teagasc ranganna difriúil mar tá leibhéal difriúil ar siúl. Tá a lán daoine ag freastal ar ranganna meánleibhéil. So sin, so Terry Link, b'fhéidir atá ag. Tá Terry ansin agus Tony, Tony, gosh, ní cuimhin liom a sloinne. Pat, Pat McGuinness, tá sé. Pat McGuinness, yeah, tá aithne agam ar Pat, yeah. Fosta agus Sorcha, ní cuimhin liom a sloinne ar chor ar bith. Ah, but sin go breá, yeah, well tá bean, yeah, tá bean, bean i Manchain ag, ag freastal, Esther, b'fhéidir go bhfuil aithne agat uirthi. Oh, Esther, is cuimhin liom Esther ach níl sí ar ais i ndiaidh an Covid. Well, sin an rud, tá, tá sí ag freastal le, bhí sí ag freastal ar an rud seo go minic le, le mí anuas, um, agus Tá tá rang againn ar an Mháirt ar líne ar Zoom agus thosaigh thosaigh Esther ag freastal air sin. Sílim nach bhfuil sí compordach dul amach nuair atá sé you know ag an am seo den bhliain agus é dorcha agus ag teacht teacht ar ais na bhaile ag a deich a chlog. So 'cause Sin é, sílim. But but sin an sin an rud táimid ag Siún as Nic Amhlaoibh as C na G i Learpholl agus Comhaltas chuir sise liosta le chéile de na ranganna uilig i mBreatain agus táimid ag scaipeadh an liosta sin mar tá fhios agam go bhfuil daoine i nGlasgow nach thiocfadh leosan freastal ar an bunrang againn oíche hAoine so seans go mbeidh siad ábalta freastal ar rang i Londain nó Manchain ar líne oíche eile agus beimid ábalta sórt cuidiú le chéile. Sin an t-aon rud maith sílim a tháinig amach as Covid. As Covid. You know, an sórt rud seo. Sin é. Sin é. Sin like Like cá bhfuil Ian a bhíonn ag freastal ar an rud seo agus ar an ar an ar an Mháirt fosta is tá sé sin i Shropshire so daoine as ach agus bíonn Margaret an mbíonn tusa ag um, ag freastal ar sort ciorcal comhrá eile ar líne? Mm -hmm. Oíche Mháirt uh, tá ciorcal comhrá ag uh, Glór Inis Eoghain Oh. Agus in Contae Dún na nGall. Now, níl fhios agam cá bhfuair mise an nasc, but b'fhéidir chonaic mé nasc eicínteacht thart fá mí Eanáir agus rugadh mise in Inis Eoghain. So shíl mise, oh well b'é sin ceart go leor, rachaidh mé, you know, isteach go bhfeicfidh mé an an bhfuil aithne agam ar duine ar bith ansin, bhí mé fiosrach. Anyway, chuaigh mé isteach agus an dream as Inis Eoghain atá i mbun ach cúpla daoine as Meiriceá, daoine as Ceanada, ó dar Dia, cúpla daoine as Doire agus ó mo Dhia, tá sé cosúil le United Nations. But Cór Gaeilge uilig, níl Béarla ar bith ann chor ar bith chor ar bith. Sin go breá. Ó, sin go breá, aye. Agus bhí fear, fear amháin atá ar an coiste, bhí seisean ag inst dúinn cúpla seachtain ó shin go bhfuil sé ag teagasc ceimice fríd Gaeilge in Leitir Ceanainn. Breá, yeah. In Leitir Ceanainn. Agus muid ar chemistry fríd Gaeilge. Aye, well bhí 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 múinteoir againn i gCarn Toir i gColáiste MacNeasa agus bhí bhí seisean ábalta fisic agus ceimic agus ceimic bheith ag ag teagasc fríd Gaeilge. Bhí bhí sé ar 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 Ollscoil Chorcaí. No. Ó bhí daoine daoine cliste ag caint Gaeilge na Aye, agus agus rinne rinne sé an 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 cuid The whole lot. An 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 Cuid is mó. An rud go hiomlán, yeah. An an t-iomlán trí Ghaeilge. Sílim, bhuel nach bhfuil, sílim tá tá áit, Naomh Mhuire i mBéal Feirste anois, bíonn nach bhfuil coláiste sórt de do mhúinteoirí ansin agus cinnte in Áth Cliath. Ach fós sílim tá siad tá siad gan tá ganntanas ann in in go háirithe sílim na na hábhair um, uh, teicniúil le you know, múinteoirí le Gaeilge a aimsiú. Ach bhí bhí mé á léamh um, an tseachtain seo go bhfuil an-easpa uh, múinteoirí le Gaelic in, in, in Albain. Tá tá an-tóir anois tá you know, níl ach níl a lán taobh amuigh de na hoileáin b'fhéidir tá ceithre nó cúig you know, scoil Gaelic ann ach tá an, an sort an gluaiseacht sin ag, ag, ag fás an t-am ar fad ach níl na múinteoirí acu le, le Gaelic sin, sin, sin rud a chuala mé sin, sin, sin fadhb mór atá acu, fadhb mhór. Evan, an bhfuil sin fá choinne bunscoileanna nó ardscoil? Sílim an dá rud. All right. Yeah, sílim de réir mar a thuigim sin, tá siad ag rá gur sort géarchéim uafásach atá ann, you know. Um, um, tá agat like, tá Alison ag, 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 ag múineadh anois in um, Scoil Gaelic Glasgow. Cé Alison? Alison Ní Fhorcada? Oh, right. Oh, tá aithne agam uirthi, aye. Agus tá, you know, tá, tá, agus tá neart daoine i nGlasgow as bunú na hÉireann, go háirithe b'fhéidir as bunú Dún na nGall agus a gcuid páistí ag freastal ar na, na bunscoileanna Gaelic sa chathair. Sin, sin rud atá, sin. Mar níl scoil Gaelic ar bith ann. No, níl. Sin é, sin an tí. Sin an rud is, is, is giorra dó, is dócha. Um, an, ar, ar inis mé duit go bhfuil mé ag, ag glacadh páirt sa chomórtas drámaíocht in, ag, a, ag an MOD. An, an bhfuil fhios agaibh cad é an MOD atá ann? Seán agus Josie, an bhfuil, ar chuala sibh faoin MOD riamh? Ó, ó chuala. Aye, sin MOD Alban. Yeah, cosúil leis an an Oireachtas, an tOireachtas. No, nó feis. Yeah, is cosúil, yeah, fleadh nó rud éigin, yeah. So, cad é mar éirigh sé leat? No, beidh, beidh. An scéal dúinn? Beidh, beidh mé ag glacadh páirt. Beidh mé. Ó, beidh. Yeah, yeah. Cad é, cad é beidh tú a dhéanamh? Ah, sórt, níl fhios agam an Gaeilge. Cé, cé a rinne é? Who done it? Hmm. Um, uh, Á, tá sé, bhuel, ní, ní bheidh iontas oraibh a chloisteáil gur, gur sórt. Píosa seafóid atá ann. Abair sin arís le do thoil. Píosa seafóid atá ann, nonsense atá ann. Seafóid, anois, cad é sin, seafóid? Seafóid, nonsense. Ó, níl an focal sin agam. Is sórt, bhuel, tá fhios agat in sórt, tá cúpla de na carachtair sórt bunaithe ar, an cuimhin libh, you know, an, an, an cluiche sin Cluedo? So bhí Colonel Mustard ann in, in Cluedo, so an charachtar atá agam ná, oh Marion, cad é mar atá tú? Tá mé go breá, cá bhfuil mo cheamara. Yeah, well, fan second, yeah, beidh, sílim beidh tú ábalta é a chur ar siúl anois. Um, yeah. Right, bhí mé ag éisteacht leat ansin. Á, ceart go leor, yeah. Ach bhí mé ag fanacht uh, le mo chomharsan, mar is grúpa muid i mBaile Átha Cliath agus is comharsan muid a thagann le chéile. Ó, great, an raibh sibhse chun tosú ag a hocht a chlog? Bhí muid, ach ar ndóigh theastaigh gloine beag fíona uainn ar dtús, you know. Níl fhios agam céard a tharla do mo cheamara. Well, yeah, sílim b'fhéidir, ní cuimhin liom an t-ainm atá air, an, tá bean as as an Chonradh in Áth Cliath i gceannas an rud agus. Right, tá mo IT specialist anseo leaindeáilte. So, question and answer. You see, yeah. Well, ná níl muid ag dul YouTube live, ní hé YouTube. Céard an ceann seo? Select a speaker, test speaker. An dtig leat sinne a fheiceáil? Tá muid tá muid in ann sibhse a fheiceáil ach níl sibhse in ann. Ó fan, join as panelist, seo é, déarfainn. Yeah, sin é, yeah, sin an ceann. Yeah, sin an, sin an rud anois, yeah. So mar a dúirt an, an bhean sin, is, is rud difriúil ná mm. cruinniú de chuid Zoom, but webinar atá ann. So webinar, you know, bíonn panelists so daoine ag, ag uh, mm -hmm. b'fhéidir ag tabhairt léacht nó rud éigin mar sin. Oh. Well, a chairde. Well, ní dé a chairde. Fáilte romhaibh. Now, muintir Bhaile Átha Cliath anseo. Ah, well. Baile Cliath. An gach duine a fheiceáil. Cuir tú féin in aithne. Seo Aifric. Hey, cad é mar atá sibh. Aifric anseo. Seo Paddy. Well, Paddy. Comharsan eile. Is mise Marion. Tá sibh in ann mé a fheiceáil is ar éigean. Agus seo ina sheasamh seo Joe. Well, a chairde, so is is well is grúpa muid ar ar well in Albain agus i Sasana. So as ó ó Chonradh na Gaeilge mise Evan agus Mairéad ansin agus Mairéad go um, Seán in, in, in Dún Éideann agus Josie in Glasgow, an bhfuil? No ní hé Josie tá tá Josie in Manchain Josie? Sin é sin é. Yeah, Manchester. So uh, An ag le Dún Éideann? An bhfuil sibhse ar líne óna 7 an é sin é, 7 a chlog tráthnóna. Ó sin é, tá shift mór curtha isteach againn. Agus tá muid ar tí tosnú agus níl fhios agam an bhfuil éinne eile chun bualadh linn. Bhí mé ag féachaint ar an amchlár agus níl, níl, ní cuimhin liom raibh daoine eile ag teacht. Sílim nach bhfaca mé aon ghrúpa eile ag a hocht a chlog. So b'fhéidir. An mbíonn sibh ag, ag, ag bailiú, ag cruinniú le chéile gach seachtain nó gach mí nó rud éigin? Oh, no, ní chomh minic le sin. Ó am go ham, b'fhéidir amháin sa trí mhí. Bhuel, braitheann sé. Nuair a thosaigh muid, bhí muid ag bualadh le chéile níos minicí. Ach now, mar tá daoine ag obair agus tá cuid, tá beirt nach féidir a bheith anseo anocht agus tá siad ag obair agus tá páistí óga acu. So tá sé deacair an t-am a Sin an sin an rud. le chéile ó am go chéile nuair is, you know, nuair nuair is féidir linn. So níor bhuail muid now le cúpla mí cúpla mí ó bhuail muid le chéile an uair deireanach mar tháinig an samhradh idir an dá linn agus bhí daoine ag dul ar laethanta saoire. So seo an chéad cruinniú you know tar éis. Bhuel, oíche Luain atá ann so is dócha, you know, B'éigean daofa dul go dtí an teach tábhairne nó rud éigin, tá fhios agaibh. Tá teach tábhairne anseo, féach. Bíonn sin. Teach tábhairne anseo. Teetotallers uilig muid, sorry See, muintir anseo in. Sin cupán tae atá agat i ngloine. Cosúil le tae é sin. Gabh mo leithscéal, sin muintir Muintir Aontroma i nDún Éideann, tá drochthionchar ar, ba fear gan peacaí é John sular bhog sé ó Cois an Dála go Dún Éideann. Gan, gan, gan peacaí ar bith. Seo, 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 um, Ó, apple juice. Ó, bhuel, ní chreidim thú. No, ní chreidim sin, a Herod. Ní chreidim é sin ar chor ar bith. Cad é an focal Gaeilge ar apple juice? Sú úlla? Or sú úll, gabh mo leithscéal. Sú úll. Sú úll. Sú úlla. Ó, sú úlla. Ó, cá rinne mé dearmad ar dearmad ar ar gach rud. Ó, no. Um, Sú úlla. Sin níl ach sú sú úlla ann. Ah, tá cuma tá cuma beor air, caithfidh mé a rá. Ní ólaim buitéal ar bith. Is stanaire é. Stanaire. Stanaire. Sé. Stanaire. Stanaire. Pioneer. Sé. Pioneer. Pioneer. Ach ach ní bhíonn sin ní bhíonn sin acu i mBaile Átha Cliath. Níl an focal sin ar eolas againn i mBaile Átha Cliath. A Sheáin, ná bí, ná bí ag tosú, you know, trioblóid idirnáisiúnta anseo, like, you know. Ah, níl mé ach ag Beimid ag cur scairt ar Boutros Boutros Ghali chun aontú a. Á, ní raibh mé ach ag magadh agus sílim go raibh an t-eolas sin agaibh. Now, ceist agam oraibh, muintir Glasgow, an mbuaileann sibh le chéile go rialta? Go minic? Well, yeah, well, like, tá neart rangannaí againn i gConradh na Gaeilge anseo, um, so Is dócha ó am Covid tá cuid de na ranganna ar líne agus thosaigh muid an grúpa seo sa grúpa Ciorcal Cúpla Focal a chuir muid air. Is dócha an smaoineamh atá taobh thiar den so gach coicís bíonn mé féin nó Maighread ann agus just ag ullmhú an rud. Is sórt cosúil le like seisiún mall fá choinne na ceoltóirí. So seans do dhaoine nach bhfuil go hiomlán líofa just teacht le chéile agus gan a bheith sórt brú orthu. Is dócha sin an sin an sórt smaoineamh atá againn agus an rud atá ann mar gheall go bhfuil sé ar ar líne thig le daoine teacht isteach ó ó áit ar bith ach fosta ach fosta bíonn you know bíonn rangannaí againn i nGlasgow sa sa cén focal den aghaidh le aghaidh Margaret cad é an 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 frása ceart? Aye, rang beo. Rang beo san fhíorshaol in real life níl fhios agam cad é an. Bhuel, buaileann muid i gcónaí le chéile you know go pearsanta mar déarfá. Ní, níor bhuail muid riamh ar líne le chéile. Níor bhuail muid le chéile ar feadh tréimhse fada ansin so tá muid díreach ag iarraidh teacht ar ais anois arís. Aye, tá sibh, tá sibh le chéile anois. Tá muid le chéile sa teach, yeah. Aye. Tá ceathrar againn Nach, nach, nach mbíonn, nach mbíonn eagla oraibh go, go mbeadh an, go mbeadh an, an Covid, um. acu. No, níor bhuail muid, níor bhuail muid le chéile fhad is a bhí Covid anseo, ach tá muid cineál, you know, ceart go leor faoi anois. Tá muid ceart go leor anois, is ea, ná bí ag cruthú. Vaccinated. Tá muid, yeah. Bhí, bhuel, tá, tá, Tá eagla orm fá choinne an Covid. Bhuel. But bhí, tá aithne agam ar ar Seán fríd an ciorcal comhrá a bhíonn ar siúl i nDún Éideann agus so sin uair sa mhí agus yeah na laethanta seo bíonn sé ar líne ach roimhe seo bhí sé ag an ag an consulate an consulate ansin i nDún Éideann. Bhí, yeah. So sin. Tá muid an-neamhfhoirmiúil ar fad, you see, níl muid bainteach le grúpa faoi leith. Is muid féin inár áit féin a thosaigh leis na comharsain, daoine a raibh suim acu sa Ghaeilge. Ah, sin go, sin go Agus bhí muid go léir i ngrúpa leabhar roimhe sin, leabhar, grúpa Béarla ar ndóigh. Ah, go breá. Agus bhí suim ag go leor daoine i nGaeilge agus i labhairt na Gaeilge agus ansin shocraigh muid teacht le chéile corruair agus tá muid ag leanúint ar aghaidh leis sin ach tá sé an-neamhfhoirmiúil. Ah, sin go breá. Cá háit in Áth Cliath atá sibh? Tír an Iúir. Tír, Tír an Iúir. Ah, go breá. Deisceart na cathrach, níl fhios agam an bhfuil aithne mhaith agat ar an gcathair, but tá muid i ndeisceart na cathrach. Well, bhí ó lár na cathrach. Now, fan, fan second, fan second, beidh, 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 beidh mise ag, ag fáil magadh ó, ó tá, tá aoibh gáire ar, ar Margaret ansin mar is, is, is dub mise. Is dub thú! Oh. Right. Tá an canúint, deir m'fhear céile gur chuala sé sin i do chanúint. Á, táim faoi, so tógadh mé i Leamhcán. So b'fhéidir ní fíor-dub mé, you know, as Contae Átha Cliath, ní as an chathair mé, sin an rud. Well, is cineál culchie thú, really. Oh no! One second, is fíor-chulchie mé, mar as, as, rugadh mé i Sligeach, as Sligeach mo mháthair agus As as Contae an Lú m'athair, but tá mé breá bródúil as sin ach. Absolutely. Agus cén fáth nach mbeifeá? Cár tógadh thú, Paddy? Cár rugadh thú? Sa Bhleá Cliath. I mBleá Cliath agus Baile Átha Cliath. Triúr Bleá Cliath ach anseo ach is as Contae Mhaigh Eo domsa. Agus tógadh mé i gContae Mhaigh Eo ach tá mé i mo chónaí i mBaile Átha Cliath le blianta fada. Yeah, ach tá muintir Bhaile Átha Cliath mórthimpeall anseo orm. Is dócha bíonn sin, bíonn am, bíonn sórt am deacair agat thart fá na cluichí ceannais. Ná habair, don't mention the war. Tá an-bhrón orm. An-bhrón. Tá mé an-bhródúil as foireann Mhaigh Eo, cuma muna mbíonn Ó, ó, agus ba chóir go bhfuil, agus muna mbíonn na Dubs ag imirt ina gcoinne, beidh mise ag tabhairt tacaíocht daoibh. Tá, bhí, tá aithne ag mo mháthair ar cuid de na lads a bhí ag imirt ar an fhoireann ar ais i 51. 51, yeah. Bhí sise ina chónaí in i Dún na nGall ag an am. Right. Agus Paddy Prendergast an t-aon fhear atá fágtha, atá beo. Bhí, bhí. Cailleadh fear amháin anuraidh ach tá fear amháin fós. An bhfuil? B'in an duine deireanach. Yeah, Paddy. Right, oh b'fhéidir, b'fhéidir. Yeah, Paddy, Paddy Prendergast, ba. Tá scéal agam faoi, sílim gur, gur rip ceart é é nuair a bhí sé óg. Bhí sé, bhí, ba, ba, ba gharda é agus an scéal a d'inis mo mháthair domh faoi ná Bhí sé chun pós, chun cailín a phósadh agus an an oíche roimhré chuir sé deartháir an chailín chuig an chailín chun a rá léi nach mbeidh sé ag an ag an bhainis an lá an lá dár gcionn. Sagart a bhí sa sa ins an dheartháir so sin an. Yeah, ní scéal ródheas é sin. Sílim gur b'fhéidir imreoir den chéad scoith, fear lán le craic ach b'fhéidir gur cad é. Ach b'fhéidir, ach b'fhéidir go ndearna sé óg, bhí sé óg, bhí sé óg ag an am, bhí sé óg ag an am. B'fhéidir go ndearna sé an rud ceart, you know, i ndáiríre, mar, yeah. So, yeah, sin, anyway, sin an, sin an scannal faoi uh, Maigh Eo i 51. Sin an, Yeah. So. So tá gach, tá sibh uilig in bhur dtithe féin, tá gach duine, tá sibh ar líne lena chéile. Ah, Sin é, yeah. Mm. Right, okay, agus tá muid anseo ag ól fíon, well, cuid againn. Cá bhfuil mo ghloine? Yeah, sure. Oh, yes. Go raibh míle maith agat. Okay, sláinte mhaith. Sláinte. Don fear leis an sú, cibé rud sú úll atá. Sláinte. Sláinte mhaith. Sláinte go saol fada. Yeah. Agus dá, look, eh, cuirfidh mé, dá mbeadh suim agaibh am ar bith um, teagmháil a dhéanamh libh, cos mm. bíonn rudaí ar siúl againn ar líne, ciorcal comhrá agus a leithéid, just sure, mise Evan, so cuir, cuir uh, ríomhphost chugainn. Um, cos tá a fhios agam, sin, sin an sórt rud, bíonn sé deacair bualadh le chéile. So, Yes. am ar bith. Beidh fáilte Well, romhaibh. is fearr go mór liomsa, caithfidh mé a rá, bualadh le chéile mar tá muid uilig beagáinín bréan den Zoom, ó bheith ag obair ar Zoom agus Yeah, yeah, no, no, tá tá sé úsáideach mar sin féin. Yeah, no, no, tá tá an ceart agat, tá an bhí an um, yeah, bhí an uh, bhí bhí neart daoine ag ár ranganna ag rá an an uh, an rud céanna, daoine a bhí ag obair ar an ríomhaire sa teach ó ó ó a naoi a chlog go dtí a sé agus ansin bhí sé deacair rang ar an ríomhaire a thosú ar ar Zoom ag a seacht a chlog. Yeah. No, no, yeah, tá sé deacair. Now, cé mí tá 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 sibh ag caint ansin faoi ranganna a bhíonns ar siúl agus cé atá agaibh mar mhúinteoirí i nGlasgow? An múinteoirí Éireannacha nó an bhfuil múinteoirí Albanach agaibh atá ag múineadh Gaeilge na hÉireann? Cé a bhíonns ag obair mar mhúinteoirí? Well, tabhair do lámh suas, Margaret. Tú féin. Mise? Right. Tá meánrang agam. Ó tá tusa ag múineadh chomh maith, Margaret. Sé. Yeah. Rugadh i nDún na nGall mé. Tháinig mé go hAlbain nuair a bhí mé óg agus chuaigh mé chuig an scoil anseo in Glasgow. All right. Ansin phós mé fear as Rann na Feirste i nDún na nGall agus bhí suim agam, bhuel i ndiaidh tamailt thosaigh mé ag foghlaim Gaeilge. So tá mé ann ó shin. But ní raibh, ní raibh mé ann, ní raibh mé ann ag an tús mar mhúinteoir mar but thosaigh mé Chuaigh mé i mbun rang b'fhéidir, ó, tamall fada ó shin anois. Ach ní raibh Gaeilge agat ó dhúchas, nó? Ó, ní raibh. Ní raibh. No. Right. Mar a dúirt mé, rugadh i nDún na nGall. Tháinig m'athair as Srath Bán i gContae Thír Eoghain agus tháinig mo mháthair as Dún na nGall. Agus phós siadsan in Glasgow but ansin tháinig an, thosaigh an cogadh. Sea. Agus chuaigh an bheirt acu go Dún na nGall agus bhí siad ina gcónaí ansin agus rugadh mise ansin. So rugadh thú i nDún na nGall? Ní raibh m'athair ábalta post a fháil so chuaigh siad, tháinig siad arís go Glasgow. Yeah, mar a tháinig, mar a rinne go leor daoine ag an am. Yeah. Sin suimiúil. Yeah, tá fhios agaibh tá an-nasc idir Dún na nGall agus Glasgow thar na blianta. Yeah. Sin an mise. Tá mé ann go fóill. Tá tú ann go fóill, yeah, well, sure, is áit dúchais é anois. Yeah. Is cé an fear leis an cé ní fheicim na hainmneacha caithfidh mé arís cé cé hé an fear leis an sú? John. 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 Cár rugadh thusa, John? Sorry, cad é tú a rá? Cá bhfuil mise? Cá, no, cár rugadh thú? Ah, ah, well, ah, well. Rugadh mise i nGlascú. Right. Ach ach ní raibh mé ann ach cúpla seachtaine agus ansin chuaigh siad go Manchain agus i ndiaidh sin thit bomb mór sa sráid in aice leo agus an tráthnóna i ndiaidh sin bhí siad ar ais ar an bhád go Béal Feirste fá choinne suíocháin. An dtuigeann tú sin? Ag dul go Béal Feirste fá choinne bit beag suíocháin. Ah well, ah well. Ag an am sin bhí níos mó suíocháin i mBéal Feirste ná a bhí i Manchain. Right. But tá sé iontach go bhfuil gur rugadh i Sasana thú agus go bhfuil togha Gaeilge agat anois. Fan second, fan second. Tá muid i ndiaidh fáil amach, tá sin, ní, ní thuigeann sibhse cé chomh mór agus atá an rún sin atá John i ndiaidh a a scaoileadh gur rugadh sé i nGlasgow. Sin, coimeád sé sin faoi rún, Margaret, nach bhfuil sin fíor? No, well, bhí fhios agam, bhí fhios agam. Tá sé faoi rún, faoi rún. Bíonn sé ag caint faoi Cois an Dal an t-am ar fad agus á is fear i nDún Éideann é. As Cois an Dála mise, i nGlinnte Aontroma. So tá tú i do chónaí i Cois an Dal anois, an bhfuil? Amanna. Ach ag an bomaite seo tá mé in Albain, in aice le Dún Éideann. Agus ach tá teach fá choinne na laetha saora agam i gCois an Dála. Ó, tá Cois an Dal go hálainn. Phioc tú áit deas. Aye. Is as Cois an Dála mé. Yeah. Agus is as na Gleannta Josie chomh maith. All right, as na Gleannta. Na Gleannta Josie chomh maith. Gleann eile, gleann eile, Glenarm. Sna Gleanntaí i gContae Aontroma. Abair sin arís le do thoil. Rugadh agus tógadh mé sna Gleanntaí i gContae Aontroma. Ah. Contae Aontroma, bhí mé ag smaoineamh ar na Gleanntaí i gContae Dún na nGall. No. Oh, no, no, na Gleannta Aontroma. Na Gleanntaí Aontroma. Contae Aontroma. All right. Tuaisceart. Hmm. Glenarm, Josie. Aye, is, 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 is as, is as Glenarm, Josie. All right. Well, tá muid an-homogenous ar fad. Triúr tógtha i mBaile Átha Cliath. I ndeisceart Bhaile Átha Cliath, déarfainn. Paddy? Fíor Dubs. Fíor Dubs. Cuid de na daoine is fearr. It's uh, run in. It's run in. Blow in. Blow in. Blow in. Blow in. Ar an uair. Níl a fhios agam cén Gaeilge atá ar blow in. Aye. Yeah, tá tú landáilte anseo anois. Yes. An bhfuil fhios agat Margaret cén Gaeilge ar blow in? Níl. Níos mó Tá leabhar mór anseo agamsa agus ó tá sé chomh trom sin. An féidir libh é a fheiceáil? Oh, Shiny Mac. Is foclóir nua, concise a deirtear. Tá sé chomh mór, is cosúil le bosca mór é. Concise English-Irish Dictionary, ceann nua ó Mianán. Agus breathnóidh mé suas féachaint an bhfuil aon Ghaeilge ar blow in. Seans go mbeidh sé ann. Mar tá go leor focla nua ann. Aye. Oh, so deir sé blow in, strainséir, well now níl sin i ndáiríre ceart, but duine as baile isteach. Duine as baile isteach. He was no blow in to Cork. Níorbh aon strainséir é i gCorcaigh. The blow in population has grown. Tá níos mó daoine as baile isteach ina gcónaí san áit. So, it says duine as baile isteach. So Paddy. Abair sin arís. Duine as baile. Duine as baile isteach. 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 Duine as baile isteach. A person from a town in, like, or from a home in. So. Duine as baile isteach. Baile isteach. Oh. Breá liom bheith ag féachaint suas focla nua sa bhfoclóir. Duine as baile isteach, sin é. As duine as baile isteach. Sin. As baile, out of home, nó in. In, Well, is cineál Béarlachas é. Ní dhéanann sé, níl sé róchiallmhar, but anyway. Ach ní, ach ní, ní, ach ní duine as baile isteach mise i gCois an Dála mar, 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 mar tháinig mo mháthair as Cois an Dála. Agus yeah, sin fíor dhuit, ní, yeah, is imposter thú. Fíor Cois an Dálach thú. Yeah. Ach tá siad uilig tar éis fháil amach gur rugadh in Albain thú, so sin, yeah. No, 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 i bhfad níos tábhachtaí ná sin, rugadh i nGlaschú é, sin, cos bíonn sé ag rá gur fear as na Gleannta agus fear ardnósach agus fancyáilte as, as, as Dún Éideann é ach tá an fhírinne amach anois, tá áthas an domhain orm seo a chloisteáil. Tá mé ag smaoineamh ar focal eile i mBéarla, you'll take him down a peg or two. Well, yes. Sin a rá. Well, see, tá fhios agaibh, you know, tá, cad é an focal ceart, tá sórt, eh, troid beag nó an rivalry beag idir, idir Glaschú agus Dhún Éideann. Idir sin. Right, ní raibh fhios againn sin. Ó, cinnte, mar tá siad beagnach an méid céanna. Níl ach, rud a chuir iontas orm sular tháinig mé go Glasgow, níl ach 50,000 eatarthu. Níl ach 50,000, b'in an áit, yeah. Yeah, so tá siad. Agus níl sé chomh mór sin. Yeah. No, níl. Níl mé go maith ag tíreolas na hAlban, tá faitíos orm. An raibh duine ar bith agaibh riamh ag Féile Dhún Éideann? Gabh mo leithscéal? Ag Féile Dhún Éideann, the Edinburgh Festival. Ah, mholfainn, mholfainn go hard é. Tá, tá, just um, an féile ealaíon is mór ar domhan uh, thar, i, i rith uh, mí, mí Lúnasa like um, díreach na mílte seóanna de gach saghas uh, comedy agus ceol agus damhsa agus um, san amharclann agus uh, drámaíocht. Tá an cathair craiceáilte an, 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 an mí ar fad, yeah, tá sé tá sé díreach dochreidte. Uh, sílim bíonn muintir na háite sort ar mire an an, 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 an mhí ar fad mar gheall go bhfuil you know, níl fhios agam méid, méid turasóirí atá ann ach um, Agus an dtéann muintir na háite ar laethanta saoire, b'fhéidir, nuair a bhíonn sin siúl. Yeah, sílim mar, you know, thig leat do, do theach a ligint amach ar cíos ar, Ar you know, táille an-ard uh, ag an am sin, yeah. yeah. Hmm. Now, an raibh sibh anocht ag caint le dream ar bith eile ó thosaigh sibh? No, tháinig muid isteach thart fá 7 agus bhuel, ní fhaca mise duine ar bith, duine ar bith eile romhainn. Now, sílim, sílim go raibh siad b'fhéidir in i sórt cruinniú nó cruinniú Zoom eile. Yeah, níl fhios agam, mar bhí mé ag breathnú ar an amchlár, cá bhfuil mo fón? Níl fhios agam bhfuil daoine eile, but seans nach bhfuil. Bia, caithfidh muid, yeah, caithfidh muid, tá bia, beagáinín bia againn anseo. Is mór an truaí nach féidir linn a roinnt libh. Tig libh breathnú orainn agus muid á Cuirfidh muid síos ar an mbia. Oh, now. Is fíor an rud a bhíonn lucht Glasgow agus Dún na Dún na nGall ag rá faoi na Dubs. Náire an domhain orm. Tá siad uafásach. Ní rinne siad aon rud. Déanfaidh muid cur síos ar céard atá á ithe againn. Bhuel, níl fhios agam an bhfuil aithne agaibh ar cheoltóir as Baile Átha Cliath, Róisín Chambers? Bhfuil an t-ainm agaibh? No, níl. Tá Chambers. Ceoltóir, amhrán, bíonn sé ag ceol agus amhránaíocht iontach maith. But tháinig sí anseo chugam oíche amháin, bhí sé amuigh ag siúl agus just tháinig sí isteach agus bhí muid ag déanamh ár gcomhrá agus tamall ina dhiaidh sin tháinig duine eile chuig an doras agus cé a bhí ann ach Evan anseo. So tháinig seisean isteach fosta. So bhí an bheirt acu le chéile ag déanamh comhrá agus mé ag déanamh tae sa chistin. Agus nuair a tháinig mé isteach dúirt mé, bhuel tá aithne agam ar beirt as Baile Átha Cliath i nGlasgow. Tá an bheirt agaibh anseo anocht. Ní bhíonn, ní bhíonn, Sin an quota. Aha, ní bhíonn mórán daoine as Baile Átha Cliath in Glasgow, really. Ní bhíonn. Ceist agam an bean sin Róisín Chambers, is amhránaí í? Sé. Yeah, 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 tá aithne. Ó, bean galánta í. Agus bhí sí páirteach i gCraobh Comhaltas, Craobh Naithí, agus tá sí saghas ar an comhaois le ár iníon, Ruth. Aha, yeah. Sin Róisín. Bhuel, nuair a bhí sé ag staidéar, bhí sé in Glasgow tamall. Yeah. Ok, agus tá aithne agam ar an t-athair chomh maith. Ó, aye, aha. Bhuel, tá baint agam agus Evan le Comhaltas anseo in Glasgow, so bhuail mise lena a hathair in Baile Átha Cliath. Bhí, níl fhios agam cé a bhí ag gabháil ag an am, but bhí, bhí muid i mBaile Átha Cliath agus bhuail muid le athair Róisín. Agus ansin bhí siad, bhí siadsan in Glasgow, bhí máthair Róisín ann, go ndéana Dia trócaire uirthi, agus bhí siad ag seinm in óstán in tá fhios agat an Ivory Evan in Oh yeah. Shawlands. So bhí, bhuail mé le máthair Róisín agus athair Róisín an oíche sin fosta. All right. Aye. Ó, ceoltóir galánta í. Aye. But bean, bean iontach deas now. Tá, sílim, tá baint aici leis an féile sin, Nasc. Tá mé ag déanamh go bhfuil. Right, no, níl muid. So sin féile fá ceol traidisiúnta agus neart rudaí i nGaeilic a bhí ar siúl b'fhéidir i mbliana, cinnte roimh Covid, b'fhéidir an chéad uair 2019 in in Marlay Park. Oh yeah, chuala mé rud faoi, ceart go leor. Yeah, yeah, sílim, yeah, tá, bhí, tá, tá baint ag, ag Róisín agus b'fhéidir a deartháireacha, sílim, is. Yeah, tá deartháir nó Tá, tá, tá cónaí orthu sa, sa cheantar sin, Yeah. Marlay Park. Tá áit éigin mar sin. Yeah, yeah, tá, tá. Sa scoil céanna, ar scoil san áit céanna lenár n-iníon. Ah, iontach. Now tá mise ag breathnú ar an amchlár agus feicim go raibh sibhse ar siúl ag a 7, ciorcal cúpla focal Glaschú. Sin é. Tá bearna ag a hocht a chlog mar níor ní dhearna muid aon coinne go dtí inniu. Á, tchím. Déanach. Bhí mé agus Joe ar laethanta saoire agus tháinig muid ar ais ón Ghréig ar an Satharn, oíche Dé Sathairn, so tharla sé seo réasúnta tapaidh. So níl éinne eile anocht thíos anseo go dtí a 9 a chlog, tráth na gceist. deir sé, oscailte don phobal, bhuel ní bheidh muid leis sin, déarfainn. Agus ansin ag a 10 a chlog tá ICUF, now cé hiad ICUF? Ó, an bhfuil, an bhfuil baint aige leis sin leis Fulbright, sílim, sílim go bhfaca mé an, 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 níl fhios agam an Gaeilge air, ní abbreviation, acronym sin? All right, ICUF. Agus ansin ag a 11 san oíche Irish Cultural Centre of Western New England. Bheadh sin suimiúil. Agus níos déanaí fós Ollscoil Thoronto, Toronto. So, yeah. Bhuel, an, an, de ghnáth leis an, leis an chomhrá, ó! Well, duine Oh, right. No. From Conradh na Gaeilge, beo. So- Yeah, but ar ndóigh tig liom tig linn freastal ar níos bhuel amárach má theastaíonn uaibhse, cuirfidh mé an nasc chugaibh mar tá go leor daoine um, An Ghaeltacht sur Seine, Párás, Cumann Carad na Gaeilge Meiriceá san oíche amárach, Fulbrighters na hÉireann, Ollscoil na Ríonach, mBéal Feirste. So tá sé thar a bheith suimiúil méid grúpaí atá ann. Oh yeah, yeah, yeah. An raibh sibh páirteach den, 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 den togra comhrá roimhe seo? No, ní raibh seo an chéad uair. Well ní Yeah, raibh so- sé ar bun an fhad sin. Now, b'fhéidir Yeah. bliain ó shin. So mar sin, níl muid. An, an bhfuil, eh, an bhfuil, an bhfuil sibhse páirteach san, san rud sin, um, Tá fear in Glasgow páirteach den, den, den rud sin. Níl fhios agam Margaret ar, ar líne um, an Club Leabhar nach bhfuil Damien Reid Ah, no, níl mise ann, but mhothaigh mé Damien ag caint faoi. uh, ar, Yeah, Cos bhí níl muid bhí sibh páirteach le grúpa ar bith. Ah right, no, go just tá Tá muid neamhspleách go hiomlán. no, just tá tá club leabhar ar líne. Just bhí sibhse ag caint faoi club, club yeah. Rinne Club. muid eh, cúpla mí ó shin fuair muid leabhar leabhair ón leabharlann agus léigh muid iad le chéile. So bhí cineál grúpa leabhar Gaeilge againn. Ah, Oh, an-mhaith. sin Cén maith. Mhm. cén cén leabhar? Cén leabhar? Cén leabhar? Ó, um, ó, bhí sé scríofa síos agam. Can scéal grá a ceann amháin acu agus cnuasach de ghearrscéalta a scríobh mná as Tír Chonaill, as Dún na nGall. Oh, Bhí sé thar a bheith suimiúil. Uh, Bláth na dTulach. Scríbhneoirí ban. Oh, an dream as Gaoth Dobhair. Moya Moya Wren? Moya Wren agus um, ó Síle eh, Síle Uí Ghallchóir. Tá sin agam. Uí Ghallchóir ann. Bhí na scéalta go hiontach agus bhí CD ag dul leis an leabhar. Aha. Ó tá sin iontach iontach maith. Tá scéal ann faoi uh, dream a bhí ina gcónaí in, tá mé ag déanamh Gabhla, Oileán Ghabhla as Dún na nGall agus. Agus ar raibh báthadh? No, an dream seo, bhí siad sa teach tráthnóna amháin agus chonaic siad bád beag ag teacht isteach ag an oileán agus bhí cailín óg sa teach thart fá sé mbliana déag agus Na fir a bhí sa na fir a bhí sa bhád, bhí siadsan teacht isteach le bean a fháil agus bhí siad ag iarraidh an cailín óg a pósadh ar fear a bhí, bhí beirt, beirt sa bhád but bhí fear amháin ag iarraidh bean fá choinne an fear eile, an dtuigeann sibh? Right, tuigim. Agus So bhí sin, so chuaigh siad isteach, labhair siad lena tuismitheoirí ar tús agus shocraigh siad go, go pósfaidh an cailín sé mbliana déag nó thart fá sin leis an fear eile. Now fear, b'fhéidir ní raibh sé aosta but bhí sé aosta go leor fá choinne cailín sé mbliana déag. Fásach, yeah. Agus an deireadh a bhí, but so thug a, thug a hathair a fhocal go mbíodh sise ag pósadh an, bhuel, seanfhear i mo bharúil really. So ní raibh sise sásta leis. Chuaigh an teaghlach uilig a luí an oíche sin agus nuair a mhuscail siad an chéad lá eile, chuaigh siad isteach sa seomra a raibh an cailín óg ina codladh agus bhí sise ar shiúl. Agus d'imigh sise, bhí bád, bhí a bád féin ag an teaghlach, bhí a bád ann, d'imigh sise ar a bhád go dtí, is dóiche, Gaoth Dobhair. But an deireadh a bhí leis an scéal, thug a hathair. A fhocal. Yes. Agus ní raibh sé ag dul ar ais air sin. So chuaigh sé isteach sa seomra, bhí cailín níos óige ina luí sa leabaidh agus mhuscail sise agus bhí sé uirthi. Phós an fear eile. Oh yeah. Oh mo Dhia. Ach ní fíorscéal é sin, no. Oh is dóigh agam é. Oh bhí sin ag gabháil. Bhí an sin an nós a bhí acu ag an am. Tharla rudaí mar sin. Oh mo Dhia, aye, tá. Aye. Sin an nós a bhí i nDún na nGall is Scaraibí ag an am now. Sin blianta fada ó shin. Sular m'am. Buíochas do Dhia. Yeah, yeah. Well, rinne siad go leor cleamhnais, nach in sin a thug siad. Sin an rud a rinne siad. Bhí cleamhnais déanta acu. D'oibrigh cuid acu, you know, go maith. Well, bhuel, sin an focal céanna. Céard é? Bhuel, sin an focal, an leabhar céanna, leis go. Bhuel, sin an leabhar céanna. A bhfuil tusa ag caint faoi? Go dtí Go dtí an lá bán. Go dtí an lá bán. Maith thú, Evan. Okay, well look at, fós, yeah. Tá sin am suipéir dúinn, so. Go dtí an lá bán. Ní thuigim sin, Aoibhinn. Go dtí an lá bán, go dtí an go dtí Ó, sin é. lá bán. Go dtí an lá bán. Aye. An till the Níl a fhios agam, bhí mise ag smaoineamh like the bright day, the sort of lá geal in áit. The dawning, the clearing of the day. An daybreak, daybreak. Go dtí an lá bán. Yeah, bhí sé ar fheabhas, cheap mé go raibh an Ghaeilge an-dheas. Now, an t-ainm atá ar an scéal seo is Cleamhnas, An Cleamhnas, agus scríofa ag Máirín, Máirín Uí Fhearraigh. Right, yeah. Sin an t-ainm mar. Well now, léigh muid é sa ghrúpa na scéalta. Ó, iontach, iontach suimiúil. Bhain mise úsáid as ag an rang anuraidh agus iontach, iontach suimiúil. But is mór an trua an cineál, but sin na rudaí a bhí ag dul. Sin na rudaí a bhí ag tarlú. Now, bhí sé deacair go leor, b'fhéidir, léamh do dhaoine nach raibh an oiread sin Gaeilge acu, you know, bhí siad. But an leabhar eile a phioc muid, bhí an Ghaeilge an-éasca ann. Oh. Scéal cineál amaideach, you know. Aha. Cén leabhar? Tá muid chun scaoileadh libh mar níl muid in ann ól tapaidh go leor anseo. Tá muid ag caint an iomarca agus tá an fíon going off mar a déarfá, you know. Caithfidh tú buidéal eile a fháil as a Go dté, tá na priorities ceart agat. Bhuel, sin é rud a bhí mé, caithfidh muid na priorities, tá m'fhear céile ar bís anseo, agus sé neart, tá an t-am ag sleamhnú agus níl ag ach blogam amháin tógtha as an ngloine, so scaoilfidh muid libh, sílim. An-deas a bheith ag caint libh, a chairde. Slán. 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 Slán libh. Slán. Margaret O'Connor, bhí mé ag smaoineamh ansin ar scéal just ansin, is dócha beidh mise muidne ag críochnú ag 9. Fear, níl fhios agam Pádraig Ó Baoill a d'inis an scéal seo, but scéal faoi a hathair nó b'fhéidir é féin agus bhí, bhí beirt chailíní chun dul go Meiriceá nó rud éigin agus bhí siad ag dul dul ar an traein go dtí chun an bád a fháil go Meiriceá agus an fear seo beirt agus a chara rith sí síos bhí sé i ngrá le cailín amháin a bhí ag imeacht so shíl seisean ó muna fhaighim muna gheobhaidh mé muna bhfaighidh mé í sular you know, sula má imíonn sí sin deireadh mo shaoil, you know, beidh mo ghrá geal caillte agam. So rith sé síos le, lena chara go dtí an, an stáisiún traenach agus léim sé ar an traein agus bhí an beirt chailíní ar an traein agus bhí, you know, bhí an traein díreach chun imeacht mm -hmm. agus you know, is dócha d'inis sé an, an Thug sé an grá don chailín agus scéal iontach, d'aontaigh sí. you know, fanacht leis. So bhí sin, bhí, is cuimhin liom an fear, chuala mé é cúpla uair, ní cuimhin liom cé a bhí in, in, duine as Éirinn a bhí in Glasgow ag insint an scéal sin. So bhí sin iontach deas agus á, nach bhfuil sin an scéal grá an-deas. Ach an cuid deireanach le, cuid de, an, an rud deireanach leis an scéal ná an cara a bhí leis, shíl seisean, ó, nach iontach an, an rud seo. So léim seisean ar an traein agus dúirt sé, thug sé a ghrá don cailín eile agus d'iarr sé uirthi fanacht leis agus gan dul go Meiriceá agus dúirt sise, no, tá, Tá mise chun dul go dtí America agus bhí ar an bhfear sin. Imigh. Oh, yes. Pádraig Ó Baoill b'fhéidir a d'inis an scéal sin. Níor chuala mé sin now cé mar é. Fáilte romhat, a Rónáin. Conas tá a chairde? Hey, a chairde, yeah. Sibh a fheiceáil. Conas tá sibh? Chuala muid beagáinín den chomhrá ansin, bhí sibh ag caint faoi scéal a d'inis Páraic duit, ab ea? Bhuel, ní cuimhin liom, ní cuimhin liom go díreach cé, like tá fhios agaibh tá, bhí, bhí, bhí Páraic ina chónaí in, in, in nGlasgow sna, sna caogaidí agus bhí sé mar aoi againn ag an Chonradh anseo go minic agus scríobh sé leabhar faoin Chonradh anseo agus stair na hÉireannaí in, in, in Albain chomh maith. Um, but duine, ní cuimhin liom go díreach a bhí cé a bhí ag insint an oíche ceoil is craic Margaret in, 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 mm -hmm. in Glasgow b'fhéidir ní ná ní cuimhin liom cé go díreach b'fhéidir Páraic but ní nílim hiomlán. Mícheál Mac Grianna? Yeah, b'fhéidir, yeah, b'fhéidir, yeah, fear, fear lán leis na scéalta, yeah, yeah. Mm -hmm. uh, yeah, that's, yeah. An-mhaith ar fad. Tá muide chun cineál seilbh a ghlacadh ar an sruth anois ag a 9 a chlog agus tá muid dul tráth na gceist a dhéanamh. So má tá spéis agaibh, má tá spéis agaibh fanacht agus glacadh páirt, beidh sibh in ann breathnú air agus beidh nasc ag dul in airde i gceann cúpla nóiméad agus beidh sibh in ann bhur tuairimí agus bhur freagraí a Yeah, b'fhéidir, like ní, ní, níl, tá mé, níl rud ar bith i mo shaol Is tá níos mó dúil agam iontu ach Tráth na gceisteanna. Tráth na gceist ach tá muidne ann ó 7 a chlog so caithfidh mise mo dhinnéar a Hi a chairde, tá mé chun deireadh a chur leis an stream seo ó YouTube agus cuirfidh mé sibh beo ar Facebook Live tá súil agam Ronan agus Jade agus ansin beidh muid in ann rudaí a thosú. Sin Coinneoimid súil ar Go raibh míle maith agaibh Glasgow bhí sé. Yeah. Guys.